Dexi de Donniassantu duamiladexeseti, beni benius a Noas in Curtzu, alloddu is novas de oi. Masainas inghitzat custu merì sa manifestatzioni Dalla terra e dalle mani. In s'agenda sa festa de acatu cun is studentis de su Liceo Amaldi Gramsci de Carbogna e is disterraus de is centrus de acatu de Narcau e de Fluminimaggiori chi in su comunu de Masainas ant fatu su murales Restiamo umani. In sa dì de crasi testimoniantzas de esperientzas agricolas e ecologicas in Sardigna, domingu, dì de serrara, s'at a fueddai de traditzionis, innovatzionis e cooperatzioni. Sant'Antiogu, su comunu at inghitzau sa redatzioni de sa varianti de su pranu regoladori portuali e su processu de valutatzioni ambientali strategica. S'inghitzat a pentzai a su benidori de s'area portuali. Candu nci at essi su pranu regoladori, at essi su Comunu a apariciai totu is atividadis chi s'ant a podi fai in su portu. Carasera nc'est una sistematzioni noa po sa barca a vela tramudada in is diis passadas chi de prus de un'annu fiat frima innantis a Punta de is Salinas. Su chi abarrat de s'imbarcatzioni, batenti bandera tedesca, aiat tentu Su chi abarrat de s'imbarcatzioni, batenti bandera tedesca chi at tentu un'incidenti e torrau a ponni in gallegiamentu, imoi s'agatat in su portu turìsticu po essi sciusciau. Carbogna, custu merì a is cincu, in sa setzioni de Storia locali de sa miniera de Serbariu, at essi presentau su libru Vitale Piga dirigente politico de sa Fundatzioni. Carbogna, ant essi duxentucincuanta is matas chi s'ant a ponni domingu dexenoi e martis bintunu de Dogniassantu, sempri chi non proiri, po cantu pertocat a sa Festa dell'Albero duamiladexeseti. Un'initziativa chi at a premiti de ponni matas noas in citadi e de fraigai aici àreas birdis noas. Sa punna de s'amministratzioni est cussa de fai bessì s'adòbiu annuali po arrecuperai su tempus pèrdiu in s'aplicatzioni de sa lei nùmeru dexi de su duamilatrexi chi prevedit de ponni una mata po dogna pipiu chi nascit. S'atobiu de domingu dexenoi de Dogniassantu est prevediu po is noi in Pratza Verne, in su parcu intra via Santa Caterina e in via Sanzio e in su parcu urbanu Sa Gruta de Canas de Basciu, in Bacu Abis in Pratza Verne. In Cortoghiana invecis in Pratza Carta. S'atobiu de su dexenoi de Dogniassantu s'at a torrai a fai sceti po is studentis de is scolas citadinas, Martis bintunu de Dogniassantu, candu s'atobiu at essi a mengianu de is noi a sa una in pratza de is Meis de fronti a sa scola elementari, in pratza Carta in Cortoghiana e in su parcu in via Biella in Bacu Abis. Sant'Antiogu, Fabio Ania, trintacinc'annus de Sant'Antiogu, est vice campioni de su mundu de bodybuilding. Su bintinoi de mese ladamini passau In Roma at conchistau su segundu gradinu de su pòdiu de su campionau mondiali duamiladexeseti. Po pagu no lompera in prima positzioni. Finas a cuindixi annus fait est stètiu un'atleta de su Sant'Antiogu Calcio. E custa fiat s'ùrtima noa, bosatrus gràtzias de essi sighiu s'informatzioni in sardu in Canale Cuaranta. Adiosu.